De Weltdag vum Schlag, dee motivéiert eis all Joers erëm, fir d'Prise en charge vun de Patiente mat Gehierschlag weider ze verbesseren. Eng schnell an effikass Versuergung ass essentiell, fir eventuell bleiwend Behënnerungen sou geréng ze hale wéi méiglech. All Minutt zielt, wëll all Minutt, an där d'Gehierzellen net mat Sauerstoff versuergt ginn, stierwen zwou Milliounen Nervenzellen of. D'Prise en charge vun de Patiente mat Gehierschlag ass komplizéiert an spillen enorm vill Faktore mat. Un alleréischter Stell ass et natierlech wichteg, dass d'Patienten eventuell Symptomer erkennen an si selwer oder hir Famill de Reflex hunn, den 112 ze kontaktéieren. Duerno ass et natierlech wichteg, dass d'Diagnostik an d'Therapie an onse Spideeler effikass verleeft. Do ginn et europawäit awer nach enorm grouss Ënnerscheeder, sou dass sech Dokteren a Patientenassociatiounen ënnert der Form vun ESO, European Stroke Organisation, a SAFE, Stroke Alliance for Europe, zesummegedoen hunn, fir dës fir Leitlinien erauszeginn, an dëst ënnert der Form vum Stroke Action Plan for Europe, fir d'Versuergung europawäit op een Niveau ze hiewen. Ënnert der Motivatioun vu SAFE, der europäescher Patientenassociatioun, huet och ons lëtzebuergesch Patientenassociatioun Blëtz sech engagéiert, de Kontakt mat onse Spideeler opzehuelen, fir d'Prise en charge weider ze verbesseren, sief dëst zum Beispill ënnert der Form, Patiente besser iwwer hir déi jeeweileg Symptomer vu Gehierschlag opzeklären, dass se dës besser erkennen, sief et ons jeeweileg Stroke Uniten ze motivéieren, op de Wee vun der Zertifizéierung no den europäesche Leitlinien ze goen. Op dëser Plaz profitéieren ech da gären dovun, der. der Associatioun, der ganzer Equipe vu Blëtz Merci ze soe fir hiren onermiddlechen a benevollen Asaz fir Patiente mat Gehierschlag. An un zum Schluss wëll ech virun allem d'Patienten an dëser schwéierer Zäit opruffen, bei eventuelle Symptomer vu Gehierschlag net sech duerch de Coronavirus ofhalen ze loossen, sech esou schnell wéi méiglech an der Klinik ze presentéieren oder den 112 ze ruffen. Villmools Merci.